Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Isaias, Kapitulo 50, versikulo 7. Ngamjak maan ano iti panang pabainda kanyak, tatultulungan nak ni Apo Dios. Pinapuskol ko tinupak, tapno makaibturak. Amok asa anak to amababain, agsipod ta si dag ti Diyos kanyak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, kanya. Pasensya kan Eloisa, sanda kan ang mapabuludan iti kwarta. Makamu kamutan nga agurnong para iti pag-exam mo. Wananti. Amo mutan a krisis ita apanawon. Uray ado ti negosyo mi, ado matibabayadan mi. Nagtitinulungan da kan a pinagadal. Isa makamu kamutan itata nakagraduar kan. Wananti. Kat agyaman nakmanan kadagiti ado atulong yung kanya. Nene. Apay ngay abinaggat mo mutan day tabag mo. Pumanaw kan? Agawid ako nanti. Ay, aguray ka. Agwalis ka pa. Kan punasan pa'y dagiti paladpad dito pwesto. Awan mo't ngamin di katulong ko abakat. Sige, auntie. Ay, sika ko mga minti alaak akatulong ko. Ngam ko namot adimon masango taag-examin kan. Wananti. Masapol nga ag-review akon. Ala, agtrabaho ka nga rod pa. Sana bale, tapag meriendaan ka inton madamdama. Eloisa! Eloisa! Umay ka man dito. Apay, lolo. Apa yan? Nagkatawa ti papel dito lamisa. Ano ito ito nakawala? Madama ak nga review, lolo. Oh, dulamin dito. Ikatam, takito na papel ta dito. Yakamang, nga ginapit. Anya, lolo, nabartag kayon. Ngam aginom kayo pala dito'y balay. Bitin nga rin sa ininom ka. Masurong na met kita nga opisyal di barangay. Ipawal takitin ti aginom may kantina. Ay na, lolo, isardan niyo kung mga minan day tapanagin inom niyo. Tanila kay kayon. Abay nga isardang ko nga. Dito nga rin tinagsak ko. No isardang ko na ito. Mataya ko na. Uy, Kati, kumusta ka? Long time no see, classmate. Kalpasan ang nakapasakit ti board exam. Naalak adago si tidakkel kumpanya di Manila. Oh, imbag ka ba eh. Kat si kangay mat. Sigurado nga amo masyak tinagtap ito exam tayo. Wen, nabasak dayta. Congrats! Diyan ko nagbero ka di pagtrabaho ha. Nagiti kumpanyan tinagiin no na nga imawag kanya. Talaga? Iso nga ita, siya akong ti account executive di kumpanya mi. Wow! Bongga ka nga rod no kasta. Kasta talaga no swerte ti dumtang kan ka. Ay, mabisina ko na. Agorder taman lang. Istorya ta ngamin ni istorya. Nalipatan ta tinagordar. Mabit lang ha, tapaya-payak di waitress. Miss! Yes, sir. Anya ti order yo. Ha? Eloisa? Oh, si Kadayta, Eloisa? Wan, ay na, da kayo matgayam, Kati, kan James. Anya trabahong ditoy? Waitress? Wan, Saan ka nakapasay di napalabas ng exam? Awan nagan na kadagiti nakapasa. Ah, kasta ka di. alao kung ti order yo. Ong tanda kami ngamin no makichismis kami kadagiti customer. Unay mo't daytan, Eloisa.
Saan ka mo't gayam nakapasa iti exam mo? Mabalin mat nga agexamak manen, auntie. Wen, ngam sayang ti gastos mo. Inururnong mo pa isa dayjay nag-wait-waitress. Uwan, auntie. Sigurado nga awanan Apolos ti maitad kan kanilolom amamartek. Agan ano sak, auntie. Aging ga makapasaak. Sumarden ka ngaminan nga ag-exam. Sayang lang ti kwarta. Umay kakit di kanyak, takasapulak ti maid. Saan, auntie? Agpursigiak, aging ga makapasaak. Ay, narigat Eloisa. Kasapulam di tati ado a kwarta. Kat, anya nga ron itati aramidam. Agwaitress ak lata, auntie. Manula ang matisweldom di tangay. Aglaklako ak pa iti makmakan, auntie. Anya? Agar aramidak iti pulburon kan longganisa. Iso ti ilaklako kadagiti gagayim ko. Ay, anya amutan. Nagadal ka pa'y matla nga rod, no kastamot laang ti aramidam. Kababain! Biliba ka talaga kang ka, James. Dito'y manan kang hinaan na restaurant tinang itritam kanya. No problem, Kati. Sa bagay, ado ti kwartam. Gaminton maminsan, siyak tumo ti mangitreat kan ka. Si Kakit Dimat. Ay, Wan, friend mo ka din ni Eloisa di Facebook? Wen. Makakatawa nga rin kadagiti ipopos na. Ay na, nakababay. Kasla, kaya't ko pa yun nga iyan, friend. Kinunampay. Aglaklako kit din iti homemade amakmakan. Awan samot niya ti pangalan na, ti kwartana. Kasano kat saan mata nakapasa? Among ngamin ni Eloisa. Medyo, mamumon. Nababatay yun, ha. Ah, sa bagay. Kabit lang. Nag-message mo't kanya. Anyat ko na ngay. Hi, kuna naman. Kan. Ay, sos. Damdamagan naman na. Gordera kitila ko na. Ikamlata na iti kwarta. Tulong mo kan ko, ana. O, sige. Ipagkakit din kikita tayo. Ikamot, ha? Sige. Limuskon kan ko, ana. Ay na, agyaman nagtada kayo dito yung park. Dito'y da ka nga imit. Lakwan kayon kadagito yung lakok. Naduma-duma amakmakan dagito eh. Eloisa, saan na kami nalakwan? Saan kami amang mangan iti kakastaan niya? Kasta ka di. Awatom lang yung dito akwarta. Oh, tulong ko kun ka. Ni, awatom mo dito 50 pesos. O, nayun akon. Imbagla pa masahem. 20 pesos. Saan nakadumawat iti kwarta kada kayo. Lakwan kayo laang. Awatom kit din. Sige, imbag lang ay gatang mo iti kanam. Tani, nagkutong kan. Sige na, Eloisa. Awata mo. Sige ang arod. Agyaman kada kayo. Ay na, apo. Diyak matin makabangon. Ay, agkakapsot. Lolo, masapol nga ipan kayon iti ospital. Diyak kaya't 5 ospital. Ibaga lang dagiti doktor nga isardeng ko ti aginom. Apay, saan nyo ka di ang maaramid dayta? Tinasaya at apok. Awagam lang ni Uncle Mo. Ibagam amasakitak. Ibagam nga agawit. Ani, marik na ka. Kasla ipan kun sa matan. Ay nalolo, saan kayo kumangag sa uiti kasta? Alakit din. Awagam mo. Takayat ko ang makasarita. Anya ka diti marikrik na yo, tatang. Anak ko, matayak saan. Di mong tumod nga minsar dengan ti aginom iti arak. Imbaga kanyak ni Eloisa kanayon kay nga aginom. Ay, umasidag ka man ditaw eh. Dalday baga ka. Anya day taaya. Ni Eloisa, tinangay aywan kanyak dito'y balay.
So, ti para luto iti kanag. Di nakbinaybayan. Nga unay nung nalay nga ginaom. Nagagat nga ro, day ta ka anak kak tatang. Ay, sayang, tanasapa na ulila. Tulungan man lang ti kanakam. Saan pa yan nakapasa iti exam? Ibero kam iti trabaho na. Huwag tatang, ramidak day ta. Day talang tibilin ko kun ka, anak ko. No maramid mo, naragsaga ko na amatay. Di kay kadiag sa uwi ti kasta. Ay na, di nagmalaptan ngagsawi di kasta. Agsipon na, marigregatan ako nga gangas. Hello, James. Apa nga mawag kay titang natirabi eh. Kati, ti parikot ko iti opisina mi. Ay na, normal dagita paspasamak, James. Nangruna ka dagiti office mates ama nagapal. Kati, money matters na ito eh. Anya? Nakadispal ko ang itidak kalagatan. Ha? Anya nga daramidag. Apay, anya nga min tinaramid mo. Kasano anak ka dispal ko kay ti kwarta. Ay na, makapadanag kamat. Awanan ni Lolo, Uncle. Naginanan ni tatang. Uray kasano. Naanos kanyak ni Lolo. Kanayon nak may kaniti kwarta. Talaga kasta ti biyag ka anakan. Sakbayan natay ni tatang. Imbilin na kakanyak. Tulungan ka kano ang maka-exam. Kaya nagbirok iti trabaho. Kaya di ka madanagan ka anakan. Siya kunti manggastos iti panag-review. Wano panag-exam mo. Adumot dagiti amok akumpanya ang mabalit mo sarkan. Kaya iti panunutong pa'y langit ha. At makapasa ka iti exam. Wanang ka. Agyaman ako na eh. Tulungam gayam ni Eloy sa exam. Uwan manang. Tay sumatibilin day di tatang. Say-sayangam laang ti kwartam kenkwana. Panagkunak, saan tumatla ang makapasa day tata nakapoy ti ulo na. Sana gaputan nakapoy ti ulo na. Tulungan tayo kanila manang. Uray pa'y nakapoy no naanos met. Kaya't naman ti agbaligi ti biyag. Tadamot arapaap na. Ay, makamu ka. Ngamno siyak. Jack pulo sayangan ti kwarta ken oras ko kenkwana. Sayang ti kwarta. Oh, apa yan nakasilaw pala ang disalas? Tengay tirabiin. Agrib-review nga ron ni Eloisa. Ay, kumutong laang daytay ti kapupuyat na. Bayan nyo ka di. Manungay mo ti gastusam para iti panag-exam na. Numano di bayadan na, di iso ti gastos ha. Makamu ka. Desisyon mo dayta. Kunakon kat. Waitress kalatta dito eh. Ano sa kunti kastoy at trabaho. Namjay awan. Ay, wen gayam, kaano ti day off mo? Sabado. Apay? Intan to bisitaan ni James iji pagbaludan. Anya? Ni James anak kasirsirib at tao. Na ibalos. Di mo pigsaan. Mangagdagiti customer mo. Naklaatak lang amin iti imbagam. Diyak ngamin mamati. Agkita talangan ni J Provincial Jail inton Sabado. Maamwam to ti amin ichay. O sige, agkita tanto. Jebos ko tinakasursurwak ng dispal ko iti kwarta. Anya? Inkarina saan kami ang matiliwan. Nakalkal dagiti records. Jebos mo kumaati rumbang amay balod. Saan asika? Wanted itan. Rumbang laang ajebos mo ti malungsot dito'y pagbaludan. Kasano ka makaruwar diti pagbaludan ita. Mga lakay tinalaing nga abogado ang mangilaban iti kasong. Kati, Eloisa, Jack kayat diti pagbaludan. Si kamot ngamin.
Amom adakas, inaramid mo pa ilaang. Saan aga po tinaramid ti boss mo? Kat aramid ang matan. Leksyon na ito'y para kanyak. Isuada kayo. Saan ta katultuladan ha? Agaramid kayo itinasayahat. Saan alinuloko? Inton bigatan ti exam mo, Eloisa. Makapasa ka nga ta. Ikarkararag ko ang makapasaak, anti. Awan lat amukon. No sa anak ang makapasa, agtrabaho aklat ta. Saan pa'y matakan ni bosanan ti lubong no sa anak ang makapasa? Napigsa mo ti kumpiyansam di tabagim ah. No sa anak ngagtalak iti kabailak, anti. Saan mat ngagtalak dagiti sabali kanyak? O sige, good luck kan ka, Eloisa. Sapay la ko mga rod ta makapasakan. Hello, Cathy. Eloisa, congratulations! Apay, ay na dinakman ang awon akasta. Madama nga agug-ugas ak itipinggan. Ag-internet ka ngamin Kita ang tinagan mo kadagiti nakapasa. Anya, Nakapasa ka, friend! no kasta. Ay nandyos ko. Agyaman ak. Agyaman ak apo. Tanakapasa ak matlangan. Maragpat tayo, ti kaya tayo aragpatan, baba.